Tere! Sa vaatad podcasti Puhka jalga. Meil on täna külas Eesti kõige kiirem delfiin, Gregor Tsirk. Gregor, puhka jalga! Tervist! Miks sa paljas oled? See on lapsed ka ju. Kutsus oli kirjas, et dress code on naked. Aa, sorry Andres. Sul ei ole ju sõpru, sa ei saanudki kutsuid. Tere Gregor! Väga tore on sind lõpuks näha niimoodi päris suuruses. Sa oled veits lühem, kui ma arvasin. Vähemalt mitte nii lühike kui sina. Olge mausad korra. Oled praegu maailmas viies mees, vastab tõele? Vastab tõele. Just. Ja, aga mis valesti läks? Sest sinu ees on veel neli meest, kui mu matemaatika vett peab. No, matemaatiliselt sa tõesti õigesti. Põhiküsimus kindlasti, mis vaatajatel on ja minul ka, on see, et kas sina, Gregor Tsirk, Eesti parim ujuja, maailmas viies mees, oled basseini kustnud? Ja kui ole, siis mitu korda? Järgmine küsimus. Kuule, kas sul on kodus vesivoodi või? Miks mul vesivoodi võiks on? No, ujud ju. Aga sul on, jah? No, proovisin jah siis vesivoodi all hoida kinni. Kaua sa hoiad muidu? Voodi all. Ei, Gregor, kaua sa hoiad oma minevikust kinni? Neid võite ei tule enam, millest sa aru ei saa? See on läbi. Kõik, kas see on nagu tõsine intervju siin? On siia maani küll, jah. Okei. Okay. Okay. Mis su lemmi kala on? No, paneme jooksu neid. Okei, okay, ralli sõit selge. Mul endal on muidu 200 meetrit mesilast. Mesilast? Oled ujunud seda see välja näeb? See on niimoodi, et muidu hästi rahulik ujumistiil. Jah. Ujud, aga siis kui keegi kohe kõrvalt tuleb segama, siis kohe nõelan. Millega sa nõelad? Sellega. Kas see oli referents praegu minu väiksele Napoleonile või? Jah. Sest on nii, kuidas ma kutsun. Kutsu, kuidas tahad. Ma ei tea, ma kutsuks võibolla herne teraks. Okei. Okay. Aga kui sa tahad teda Napoleoniks kutsuda, siis go for it. Võib, ma küsin ka vahele, see on nagu minu intervju selles mõttes. Ah, jah, jah, muidugi. Räägi korraks, vahetame teemat. Kui saaks, siis ma ei vahetaks mitte ainult teemat, vaid ka külalist, aga seda vist praegu ei saa. Kas sul meeldib avameres kujuda muidu või? Juhu, sa päikselisel suvepäeval miks kui mitte. Okei, okay. Aga oled mõelnud kunagi Eestist Soome kujuda? Olen. Oled päriselt? Olen. Aga lohe, aga oled teinud ka? Ei ole teinud. Võt, kurat, võiksid teha. Ja tead, mis ma annan sulle nõu? Sa võiksid alustada Eestist, lõpetada Soomes ja siis jääda Soome. No. Sellepärast, et Eestile, noh, sa ei ole ikka tegelikult mitte midagi toonud. Aga mis sa oled on? Olematu huumorisoone ja 12 aastased jälgijad. Okei. Delfiin, konn, liblikas. Mis loomi sulle veel süüa meeldib? Mulle väga meeldib veise liha. Rare, medium rare, well done. Rare. Rare. Jõp. Noh, nagu sinu kuldmedalid kiimselt on ju. Räägime korra jookidest. Mis su lemmik jook on ja miks just kloorivesi? Mis siis? Mulle meeldib kloorivesi. Aga seedimise peale ei hakka või? Nagu näha, siis mitte. No tunda on küll. Mida sa tunned? Peervaisu. Gregor, tiitlivõistluste debüüdi tegid sa aastal 2015, vastab tõele? Vastab tõele, jah. Seal sa kaotasid. Aga aasta hiljem Londonis läksid asjad, no ütleme ausalt, jälle alla mäge. Mm-hmm. Erinevatel aladel, ja nüüd pange tähele, 28, 31, 44, 59 ja 69 koht. Ja siis ühtäkki pärast Londonit, mõned kuud hiljem ainult, Ungaris, sa said pronksmedali, mis on teine koht, nagu me kõik teame. Räägi, kus sa seda dopingut said? Kas igal spordiklubil on ikkagi oma mingi loosung, mingi hüüdlause, mis suu selle ujumisklubil on? Veen ja tagasi või? Noh, nagu... Teeme vahepeal sellest mängu. Oled ka mänguline mees või pigem tõsine? Mind ei huvita. Teeme sellest mängu nagu Word Association. Kui sa inglis keelt ei oska, siis eesti keeles tähendab see kapsa hautist. Ja point on selles, et mina ütlen ühe sõna ja sina ütled, mis sul sellega meenud. Esimesena, mis pähe tuleb, on ju. Tavai. Gregor, kaotus. Ujumine, märg. Hõbemedal, mitte kunagi. Kuldmedal, mitte kunagi. Kuidas mäng meeldis muidu? Gregor, kas Eesti basseinides ongi nii palju kloori, kuna sa oled kõik täis kustnud või? Sess! Nalja teed mees või? Lise, kuidas sa tahtad? Kus? Oota, kus sa lähed?
Sa vaatasid podcasti Puhkajalga. Täna oli meil külas Eesti kiirem delfiin Gregor Tsirk. Aitäh vaatamast ja järgmise korrani!